takie rzeczy mnie podniecają. Ta gruba, ten śląski industrialny landschaft, hołda dymi. Kuchnijcie tam ta mniejszo. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili ze Redutów. Przepraszam, że je tak fachowo obleczony, no ale planujemy wchod na hołda. Je pyrlik żelowsko obydzie o grubie gotka o hołdzie, także je narychtowany. Nie reprezentuje jakiegoś wysokiego stylu, no ale to bez to, że ta hołda jest w planach. No ale zanim hołda, to jeszcze inne rzeczy. To proszę do Redutów i jadymy. Redutowy to ponad 21-tysięczne miasto w powiecie wodzisławskim, wcześniej wyrybnickim. Pierwsza wzmianka o Redutowach jako o Rudolfie Villa pochodzi z 1228 roku. W 1951 roku Redutowy stawają się miastem, a w 1975 zostają włączone do Wodzisławia. Którego stadteilem są do 1992 roku, kiedy to odzyskują prawa miejskie. W plebiscycie z 20 marca 1921 roku większość, to jest 63% personów, wynik zusammen z Radoszowami i Pietrzkowicami, wylowało za Polską. Miasto leży kole 60 km na południe od Katowic. Sumy przy neogotyckim kościele świętego Jerzego z 1896 roku. Ale pierwsza parafia była tutaj już we XVI stuleciu, na zaczątku tego stulecia, a to czwarty kościół, który stoi na tym placu. Przy kościele świętego Jerzego mamy krzyż pokutny z 1628 roku. Jest to jedyny na placach Rzeczpospolitej krzyż pokutny dwuramienny. Już te jedno ramię się oderwało. To jest przykład klasy światowej. Sumy przy Bahnhofie w Redutowach, a za nami bański tunel. Budowa jego wiąże się z linią tą bańską, która łączyła Rybnik ze Nędzą. W 1853 roku wpadli na taką ideę, a tunel zaczęto drążyć w 1854 roku. Co tu stanęło na przeszkodzie? No, ta góra. I były dwie możliwości. Albo wierchem krudzić te glajzy, albo się przebić. No i na czas tej budowy zrobiono takie robocze glajzy, pokludzono wierchem, co by usprawnić budowę tego tunelu. Tunel drążono metodą niemiecką. Kopano ze dwóch stron i nadbudowywano. Podczas budowy tunelu natrafiano na rozmaite przeszkody. Wody gruntowe napierały, no i co ciekawe, co zastosowano, użyto 20 000 ton łoju i słoniny, co by ten strop zabezpieczyć. No ale potem jeszcze trafiono na inkszą przeszkoda, na kurzawka i strop się zawalił. W 1857 roku w końcu oddano ten tunel do użytku. Tunel miał 727 metrów i były tam dwie glajzy równolegle. Równolegle mogły jechać cugi koło siebie. Niestety po 5 miesiącach użytkowania doszło w maju do tąpnięcia i tunel się zawalił. No ale uratowano go. Pobliskie grubiorze ruszyły na pomoc i dzięki tym grubiorzom, dzięki grubie i geldowi ze państwa uratowano ten tunel. Jednakoż pomniejszono jego przekrój i już nie dwie, a jedne glajzy tam szły. Teraz mamy 3 i one się właśnie zwężają do jednej. I to mamy właśnie tak jak było w 1858 roku. Na początku były dwie glajzy, potem niestety zrobiono już ruch wahadłowy. Tunel przetrwał do 1939 roku.
1 września tegoż roku polskie wojoki wysadziły tunel i dopiero 8 września, kiedy przyszły tu Niemcy, napoczęli odbudowę tego tunelu. Jednakoż trwało to trochę długo, bo w 1942 roku dopiero go odbudowano, no ale wiemy, warunki wojenne. A ze historii najnowszej werci się przytoczyć tu fakt, że 28 marca 1999 roku zapolił tu się cuk przed tym tunelem. Do dzisiaj nie wiadomo, nie wykryto sprawcy tego, bo ktoś coś tam ściepnął, zapoliło się i tak to się wyglądało. Dobrze, że nie wjechał do tunelu i nie doszło do srogiej tragedii. Znajdujemy się przy grubie Redoutowy. Założona ona była w 1806 roku od Fryderyka von Zacka i jego baby Luizy jako Charlotte Grube. W 1806, no ale być może już w 1792 istniał tu pierwszy szacht, zanim oficjalnie nadano tutaj pole grubskie. Jest to jedno ze najstarszych, a może i najstarsza gruba na Górnym Śląsku. Gadaliśmy też o grubie Bolesa Śmiały. To są te dwie najstarsze. Zależy co w to jak datuje, bo jeśli bierzemy ten 1792 rok, no to to jest najstarszą. W latach 1932-38 zawarto z kuli kryzysu ekonomicznego, a w 2004-2016 połączono ze grubą Anna we Pszowie, o którym godał Młyńskiego Tydnia. No to po II wojnie światowej właśnie zmieniono to miano ze Charlotte na Redoutowy. Dzisiaj przynależy do KWK ROW, do Rybnickiego Okręgu Wąglowego. Jest to jedna ze 4 grubów, która przynależy do tego okręgu. To jest pod PGG, pod Polską Grupą Górniczą. Tu jeszcze mamy drugi szacht, tam mamy Leon 2, Lio 2, a tu mamy jeszcze jakiś większy, to jest Lio 1. No i widzicie właśnie ten industrialny klimat Śląska. Mnie się takie coś podoba, nie wiem jak wam, i zaroski będziemy kontynuować, bo jeszcze hołda i osiedle robotnicze, czyli wszystko to, co się łączy z grubą, wszystko to, co się łączy, kupluje ze industrią tutaj na tym czarnym Górnym Śląsku. Co my tutaj przy Izbie Pamięci dzisiaj zawarto, no ale tutaj się zadeklarował mój ojciec, którego pozdrowiam, że tu przyjedzie bez tydzień, kiedy mnie dzisiaj też kręci. Dziękuję mu pięknie, pierwszy raz to robi, to będziecie widzieć takie insze landschafty, insze montowanie, insze filmowanie, to jest właśnie jego dzieło. Das glaub ich einfach nicht. Warum stehe ich hier jede Nacht am Schacht und St. Barbara hält für uns die Wacht. Passt schön auf uns auf, Glück auf, Glück auf. Atakujemy jedno ze najwyższych hołd w Europie. Hołda Charlotta. No Charlotta, bo gruba wcześniej się mianowała Charlotta i bez to hołda Charlotta, hołda gruby Redoutowy. 137 metrów ma od podstawy, a 406 metrów nad poziomem morza mierzy. 37 hektarów objętości. Ten mniejszy wierch, niższy wierch ma być zlikwidowany do 2024 roku. Były już rozmaite idee, co by rozebrać ta hołda, no ale ona tak góruje nad tym landschaftem, jest tak monumentalno i jakby tworzy jedna całość ze landschaftem gruby i tu całkich redoutów, że chyba nikt się nie wyobraża
co by tej hołdy i tego wierchu, kaj idemy, mogło nie być. Atakujemy wierch, ja już tu rozbył z moim bratem Bernardem, którego pozdrowią, i moją babą Weroniką, wtedy jeszcze nie babą, że nie żoną, ino dziołchą, toż pozdrowią jej, a teroski w inkszym klimacie, w inkszo pora roku i też jeszcze jak je widno, bo wtedy my po cimoku już złazili, jeszcze we sandalach, teroski już mam inksze lepsze szczewiki i mam nadzieję, że wlezymy i będziemy widzieli piękny landschaft. Już widzę elektrownia, już widzę rybnik, już widzę góry, a jeszcze więcej będzie na wierchu. No to idziemy, jedna z największych hołd w Europie, monumentalny wierch w Redutowach, Charlotta. Widzicie ten wierch? To jest najgorsze. Tak my to pokonali, no ale ten wierch zdobyć to już trzeba wyczynu. No wiadomo, nie są to Himalaje, nie są to Alpy, nie są to nawet Tatry, no, ale to są nasze śląskie góry, hołdy. I je trzeba zdobywać. Nie wiem czy widać, no ale tam hołda dymi. Hołda je aktywno i trzeba dać pozór, co by się nie sparzyć, bo ta hołda nie ma jeszcze zrewitalizowaną. Nie ma łatwo, trzeba iść bez pochylonym, prawie na czworakach, no ale będziemy na wierchu zaraz. O Jerzek na wierchu, najwyższej hołdy na Śląsku. Myślałem, że będzie fest wiać, bez to, że się oblekł, nawet nie wieje. W nocy hołda oświetlono, jakiś szal z warki, Polska biało-czerwoni. Brakuje mi śląskiej fany, Jeszcze co, Lech, dopiero nie będę musieli to wziąć jak do Merada, bo tu taki syf ustawiają. Nic nie mają w Ezocy tego Śląska. Pieronie wyczerwiące śląskofana je, a tu słuchajcie jaki landschaft, elektrownia, dziwajcie tutaj, elektrownia Rybnik, tam mamy hołda i elektrownia w Łaziskach, 50 km stąd, a widać, jedna, druga hołda, Hojm Gruba w Rybniku, dzisiaj Gruba Ignacy Zabytkowo, pozdrowiam dyrektora Marka Gołosza, tam mamy Radlin, tam mamy góry, nasze śląskie Beskidy, kuknijcie się tam. Piękna pogoda, piękny landschaft, przejrzysto. A tutaj Gruba Redutowy, Charlotten grube. Tam kaj my byli. Kuchnijcie się, szacht, Leo 2 i Leo 4 bodajże. Jak powiedział Mono 1, a to 4. Słuchajcie, zaraz się sebleka. Jeszcze bardziej. Takie rzeczy fez mnie podniecają. Ta gruba, ten śląski industrialny landschaft, hołda dymi. Kuchnijcie tam ta mniejsza część, co ma być zlikwidowano za 2 lata. To jeszcze jest świeże. Tu już nie. A tu serce. Tu wyznanie miłości jakieś było. Coś takiego. I ten landschaft. Ja jest zachwycony, co tu się dzieje. To jest niemożliwe. Zdobywajcie hołdy. 406 metrów nad poziomem morza. Ja, to jest to. Kto tu będzie? Kto tu wlezie? Ja jest tu drugi raz. Kiero moja hołda? Nie wiem. Łaziska jedna, druga. Murski, Kostuchna i tak dalej. Ale to czerwionka jeszcze. Ja. To jedyno w swoim rodzaju hołda. No i większo. 406 metrów. 317 ja od podstawy. Nie ma lekko wleźć. No ale jaki jest landschaft. I to przy takiej pogodzie. Richtig możemy podziwiać. Jeszcze mamy Republika Czesko na Zicher i Śląsk Czeski. Wszystko. Industrialny klimat. Czarny Śląsk, który mu przaja. Czarny Śląsk, na którym mieszkam od narodzenia. I tutaj jestem wierny Heimatowi, mój Śląsk. Była gruba, była hołda, to muszą być i familoki. Pierwsze familoki powstały w Redutowach w 1865 roku. To, co się stało z tych familoków, to Karlik, czyli osiedle Karola, które powstało na początku XX stulecia. Dzisiaj mamy poranoście chyba chałupów
domów, familoków. Są one potajlowane na 4 mieszkania, jeden familok i 4 wchody, parter i piętro. Łońskiego roku odrestaurowane fest, widzimy jak to pięknie wygląda. No i chlewiki się też zachowały, już mało kaj się chlewiki zachowały, nawet na Nikiszu nie ma. Kiedyś też fest popularny, dzisiaj już swojej funkcji nie pełnią, ale widzicie jak to wygląda. Stare chlewiki tu nie są odrestaurowane, a budynki są odrestaurowane, no i nie straszą, a radują oko. Osiedle Karlik. Pomiędzy 2 szachtami powstało. Jeden z tych szachtów się Karlik mianował, bez to tak to osiedle zamianowano. Stoja na dawnym cmentarzu wanielickim. To, co z niego zostało. Stromy, puste pole, no i takie zaaranżowane, taki dynkmal można powiedzieć, i jakieś tabule ze grabów, które tu są jakieś krzyże, co tu pozostały, Karl, Art, Richard, Krasina. Tu były wanieliki chowane, które robiły na grubie reduktowy. To wszystko zostało zniszczone za komuny. Tutaj też wojowki sowieckie, które się wycofywały w 1945 roku, kiedy atakowały tutaj, i które tu się ze Niemcami były w 1945 roku, zostały pochowane. Nie skorzej to zostali ekshumowani i przeniesieni chyba kaś do Rybnika, do zbiorowej mogiły. No niestety smutne to jest, że tak te kirchhofy wyglądają. Kaj, nie ma się zocy do tych, którzy pomarli, kaj łazi się po szczątkach, po grabach tych, którzy tutaj spoczywali, kaj można powiedzieć psy srają i stają na tych, którzy tutaj leżą, na jej kości. Na naszych przodków można powiedzieć, ja? No, tak nie powinno być. Dotarli my do Radoszów. Radoszowy, pierwsza wzmianka we XIII stuleciu, w 1926 dołączony do Rydutów, a za nami kościół świętego Jacka rzymskokatolicki, który powstał w 1922 roku. Tak jak przy kościele w Rydutowach, tak przy kościele w Radoszowach mamy krzyż pokutny, tu jednoramienny ze XVI stulecia. Tutaj będę się z Wami żegnał, to już tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam, abonirujcie mnie, a za tydzień planuję zabrać do Radlina. Czy to wyjdzie, zobaczymy. Na dzicher jakaś byda, a jak nie za tydzień, to za 2. Chwilujcie mnie, co robić na bieżąco. Do zaś.